أفلا يتدبرون القرآن. Para ikhwan wal akhwat yang saya hormati, sebelum menginjak kepada acara selanjutnya yaitu riyadhah dan juga sekakur sirih ataupun wejangan yang akan disampaikan oleh Bapak Ustadz Sada, yang terakhir yaitu doa munajat yang insya Allah akan disampaikan oleh Bapak IBRS. Dan sebelum menginjak kepada dua acara yang terakhir, terutama riyadhah, itu bisa dipersilahkan untuk ikhwan yang mau ke kamar mandi atau nanti anu bade ka jaman heula dipasihan waktu 10 menit kanggo sadayana atau disimpuling selaku panggedak acara luhur saur ahli baik sanek enggak mengguna. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama membuka acara dibuka dengan kalimat Bismillah. Nu ngajadikeun sekar pangiring catur sangkan jadi panggugah rasa nu jadi sarining kolbu tara teh malati ati sangkan jadi pangemat awarna kedal ucap jeung lampah kalayan urang sami-sami nyungsi janji pasini nu pernah kedal kana lisan ku ucapan dua kalimat syahadat lir sumpah janji hamo lancat linci luncat mulang udar dina kali gadang muarek nijing sila bengkok sinemah mungungkul ka Gusti Allah sejah usung nurutkeun galur di Rasul natrat mapai gagasan Al-Qur'an. Alhamdulillah muji syukur kanu maha agung nu maha murah Allah Subhanahu wa taala ka umat-umatna di alam dunia. Murahna Allah nu taya tatandinganana sarta maha adil di akhirat. Oge keadilan Allah teh nu teu aya babandinganana tong melang tong hariwang. Saumpami teh mah aya amal kahadean nu teu katinggal ku sasama hirup Allah nu moncong. Pon kitu deui ulah rasa maneh dikala urang ngalakukeun kasalahan nu ngalantarankeun Allah dari itu kajian teuing sakedik Allah maha uningan ku kaadilanana kabeh je bakal barang deui ngan peda dina penerangan umum mah Allah akan menyiksa. Jadi akhirnya kebanyakan manusia itu kayak mencari Tuhan teh dipilih-pilih mencari anu rada bager ulah suksak siksa teuing tekok salah saeutik alungkeun kana neraka. Tapi ieu ajaran bagaimana kita ketahui dari pertama dibuka acara alhamdulillah diamuskan ayat suci Al-Qur'an terus terjemaah begitu menjadi pencerahan, terus sambutan-sambutan yang mengungkapkan bukan manusia lahirnya, tapi manusia sejatinya. Setiap yang menyampaikan sambutan itu ruh suci. Alhamdulillah, semoga Allah Subhanahu wa taala memberkati kepada kita semuanya. Amin. Kita bisa hidup bersama-sama dengan ruh yang asli. Begini, mungkin ikhwan-ikhwan sering mendengar atau sudah mengetahui, tapi tidak ada salahnya kalau saya membahas. Alhamdulillah pada saat ini kita bertepatan bagaimana telah disampaikan oleh pembawa acara, dua
kisah dua peristiwa yang sangat mulia. Satu peristiwa kita bertepatan tahun baru 2024 berganti kepada tahun 2025. Pada syariatnya kita bertambah usia, pada hakikatnya kita sudah kehilangan jatah 1 tahun. Yang kedua, kita bersyukur bertepatan pada bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu sasi Rajab, sasi peristiwa terjadi Isra Mi'raj baginda Nabi besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Intinya apa? Oleh peristiwa itu intinya adalah sholat. Di dalam sholat itu pertama kita harus merasa kita itu bukan menghadirkan Allah, merasa diri kita hadir kepada Allah. Iman pertama yang dibahas tadi, kita mencari iman. Iman itu percaya. Setelah percaya itu kita harus makrifat. Makrifat itu tahu kepada yang dipercayai oleh kita. Di dalam rukun iman, amantu billahi, aku bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah. Di mana ari Allah? Kata orang Arab Baduy pada saat datang kepada Nabi, ya Muhammad, aina Allah? Hei Muhammad, di mana ari Allah? Itu pada umum fikih, hukum fikih ya, semua kulit Allah itu yang cirina aya Allah teh nyiptakeun langit dan bumi dan isinya. Turun kita berpikir mencari Allah teh di mana arah, sampai capek, akhirnya sholat gus dilakukan, sementara mengenal Allah belum, akhirnya menyembah kekosongan. Jadi migawe karena paculan nu teu puguh nu bogana. Akhirnya tempo gajian moal aya nu mayar, nu puguh paling diusir, disangka ngaku kebon. Dua rugina teh, hiji moal dibayar, dua bakal diusir. Maka awaludini ma'rifatullah. Pertama, mengerjakan agama itu harus mengenal heula ka Gusti Allah. Di mana atuh Allah teh? Lamun mah Allah percaya karena ayana ciptaanna berarti luareun alam dunia. Seperti tukang kursi nya aya di jero pasti. Tapi masalah keyakinan kepercayaan ieu mah berpadoman bahwa wa nahnu aqrabu ilaihi min habli warid. Allah itu dekat lebih dari melebihi, dekatna ulat leher dengan lehernya. Gujrak weh bahasa di ulama sepuh guru orang lunga Allah teh disebutkan caket tengah jadikan hiji, disebutkan Pak Anggang tengah jadikan dua. Lamun orang cicing di bumi bertiga keempat Allah. Kalau berjalan berdua yang ketiga Allah. Kalau berjalan sendiri yang kedua Allah. Tapi jika nu harariwang rek nyebutkan sareng saha dia rek nyebutkan duaan jeung Gusti Allah sieun pagar legek pada teu naon da urang ajaran bener keyakinan dua. Geus yakin ihwan oge geus ngarti lamun nyebutkeun duaan katingali datang sorangan berarti nu kadua nanti bahkan begitu berjumpa si A jeung si B jadi tiluan. Gitu. Naon atuh anu marengan sariring dumadi saringkak saparipolah nu teu pernah anggang teu pernah papisah jeung diri urang teh nu kahiji hayat hirup nu teu pernah ninggalkeun.
diri urang. Hayat, hayan hirup jeung nu ngahirupkeunana, hayan nu ngahirupkeunana. Nu kadua sama nu nguping, samian jeung nu maparinan panguping, nu bisana mendengar, teu pernah papisah jeung tara pernah bohong. Naon nu terdengar di sini suara kicau burung, suara ayam berkokok, pasti di sini torikohnya. Hayat, hayan, hidup yang menghidupkan, sama pendengaran dan yang mendengarkan. Basar, basiron, yang melihat dan memberi penglihatan. Kalam, mutakan, liman, adanya ucapan dan yang mengucapkannya. Kudrat, irodat, ilmu. Itu yang tak pernah berpisah dengan kita. Dekatnya Allah teh lebih dekat daripada urat leher dengan lehernya. Kudrat, kuasanya Allah. Iroda, kekuasaannya. Keresana mun bahasa Sunda. Keresana. Ilmunya Allah Subhanahu. Itu maka kembali lagi kepada inti pada bulan ini. Peristiwa yang lebih pokok adalah sholat. Bagaimana cara sholat kita supaya khusyuk? Satu, harus tahu kepada tipuan-tipuan sholat. Dua, harus tahu kepada namanya tingkatan sholat. Yang ketiga, harus tahu kepada tujuan sholat. Yang keempat, harus tahu kepada hikmah daripada sholat. Insya Allah kebanyakan orang-orang, insya Allah kalau ikhwan, semoga tidak ada merasa tidak tertarik, merasa tidak butuh dengan sholat karena ilmunya. Malam Sabtu kemarin 2 bab ya yang telah dibahas. Satu yang telah dibahas tipuan sholat ya, yang kedua tingkatan sholat, tujuan sholat. Tapi tidak semuanya hadir waktu malam Sabtu semalam ya. Tapi kalau ada yang ini kameranya, videonya ada bisa diputar di YouTube. Kalau dibahas semuanya waktu tidak akan cukup, terlalu malam. Tapi 2 saja. Satu, tujuan sholat. Apa maksudnya tujuannya sholat? Tujuan sholat itu satu, untuk menerima tugas ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tepati-pati kami nyiptakeun jin jeung manusia angin kajaba kudu ibadah. Luluguna ibadah adalah sholat. 2, sholat alat komunikasi untuk minta tolong, untuk menyampaikan hal-hal yang baik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Permohonan. Wasta'inu bisobri wasolah. Gerak marenta tulung. Aranjeun ka kami ku jalan sabar jeung sholat. 3, tujuan sholat teh keur ngabedakeun jelema anu iman jeung anu henteu iman. Cirina ku sholat. Jelema mukmin nu Islam mah sok sholat, jelema nu luar Islam mah tara sholat. Nu kaopat, sholat narima tugas sebagai khalifah. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Cirina khalifah teh narima tugas sebagai khalifah teh sholat. Nu kalima, sholat
untuk menyampurnakan apa yang telah kita kubur ke dalam kuburan ini. Setiap makhluk-makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa taala semuanya menunggu, mun istilah bahasa Bapak mengalat terokan KBG ngen tadi anterkeun ka Gusti Allah. Urang sakitu rakus jeung rampusna kana makanan, mulai dari daging-dagingan, buah-buahan, bebetian, dangdaunan, kabeh beki jelema mah. Bari teu mikirkeun kabeh ge bernyawa. Jasadna dimakan ku urang, hidupnya minta disampurnakan. Sabab nu diparentakeun supaya nyembah, supaya salat lintang ti manusia. Kumaha cenah? Pan setiap ciptaan Allah dihalalkan, ada hewan-hewan yang diharamkan, di antaranya anjing, babi haram untuk dimakan manusia, berarti tidak sempurna, ruhnya tidak kembali kepada Allah. Iya, secara syariat kalau dikembalikan kepada hakikat, misalnya hewan itu mati di darat, tuluy buruk membusuk menjadi pupuk, pupuknya dipakai tanaman yang berbuah atau beti gitunya, betina buahna dimakan ku manusia, akhirnya kembalilah kepada jiwa manusia untuk diantarkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau matinya di air dimakan dengan ikan, ikannya dimakan dengan manusia. Berarti semuanya makhluk Allah minta sempurna melalui manusia yang menjalankan sholat itu. Yang ke-7, sholat merupakan latihan maut sebelum belajar mati sebelum mati. Secara syariat dikala kita meninggal, walaupun perhiasan banyak, harta dan kekayaan yang dibawa, mati hanya bungkus badan saja penutup aurat, tidak bawa apa-apa. Walaupun punya apa-apa, maka jangan banyak apa-apa supaya tidak apa-apa. Yang terakhir, sholat yang ke-8 merupakan tiang agama. As-sholatu imaduddin, paman aqomaha faqad aqomadin, waman tarokaha faqad hada madin. Barang siapa yang menegakkan, mendirikan sholatnya, maka dia seakan-akan mendirikan agamanya. Sebaliknya meninggalkan, melalaikan, seakan-akan merobohkan agamanya. Jadi untuk membaca diri kita, tanggung jawab terhadap agama itu bagaimana kita menjaga, meriksa terhadap sholat. Singkat, itu tujuan sholat. Hikmah dari sholat. Sholat diperintahkan untuk berjamaah. Imam sebelum takbiratul ihram diharuskan menengok ke belakang untuk merapatkan dan meluruskan barisan. Artinya, keluar dari sholat hikmahnya, la islama illa bi jama'atin, la jama'ata illa bi imaratin, la imarata illa bi ta'atin. Islam baris kokoh, baris kuat, lamun mah ngahiji. Ngahiji ge cantang tu kuat, lamun eueuh imamna. Aya imamna eueuh hartina, aya ge imamna lamun teu ditaati ku seluruh pengikutna, rek nanahawan. Hanya menganggap biasa-biasa saja, mawa karab sorangan, sholatnya jadi henteu sah. Rasa maneh imamna ijazahna SD, ari amumna
SS-an kadituna S3 ijazahna ge SD waktu ruku teu ngilu ruku gengsi atuh piraku kudu ngilu ruku kanu ijazah SD teu sah tah salatna kusabab maka kembali lagi hikmah tina salat teh harus bersatu bagaimana waktu kita mendirikan salat. Imam ruku ikut ruku, imam sujud ikut sujud. Itulah la islama illa bi jama'atin, la jama'ata illa bi imaratin, la imarata illa bi ta'at. Taatilah. Kesanggupan orang-orang yang mempunyai kesanggupan dan dia sanggup itu di ajaran kita bukan sanggup untuk dibangga-banggakan. Sanggupnya itu karena dorongan, teu aya pilihan. Jadi dia di sini saya bukan sanggup ini. Karena dorongan, karena Bapak ini yang mendorong kepada saya. Terus Bapak nelponan, "Tan, teu kau rada kadul, Tan." Sebetulnya saya merasa kalau secara manusia biasa tidak ada kesanggupan, tapi Allah Subhanahu wa taala menakdirkan dan saya mengharap dorongan, satu dorongan doa, kedua dorongan cita-cita yang semangat untuk menjunjung tinggi ieu ajaran YPPAI dan bisa menyebarkan, mengajak manusia supaya mendapatkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala, supaya meninggalnya tidak marakayangan. Orang-orang yang menyembah kekosongan itu meninggalnya tidak akan sampai. Bisa sampai ke surga, tapi ke surga nirwana, masih di dunia, bukan ke surganya Allah Subhanahu wa taala. Karena tidak tahu harusnya siapa Allah itu. Kembali lagi, satu hikmah dari sholat itu harus bersaf, harus berimam. Dua, hikmah dari sholat itu harus satu arah. Walaupun kita berada di mana saja, arahnya harus kepada arah kiblat Ka'bah Baitullah. Apa hikmahnya? Tarok tupikum amroini wa in tamasyaktum bihima lan tadilu kitabullah wa sunnati rasulillah. Kami titipkan dua pusaka, maka lamun mah ngajaga tegesna eta pusaka moal tersesat kitabullah tegesna Al-Quran sareng sunnah Rasulullah di bawah naungan eta satu arah. Satu sab, dua satu arah, tiga salat itu kudu bersih tina najis. Kareksa najis nu aya dina badan, najis nu aya dina pakaian, najis tempat salat ngandung harti bersih niatna kudu benar-benar innama a'malu bin niat salatna karena Allah, lain salat karena sieun, lain salat karena boga kahayang. Pan di antawisna umum gitunya, nu tadina tara daek salat, pas daek salat teh lamun balik di tukang patanyaan. Datang ke ajengan abdi teh usaha teh kieu wae nente semplek mincak semua. Bacakeun atuh saban waktu tah sekian ratus setiap tos salat sok salat bade ayeuna mah tadi kakarek daek salat kitu dumeh boga wirid keuneun teh salat nanti pedah aya kahayang sah-sah saja salatna mengan ukur di dunia tetapi ke akhirat gitu. Atanapi sieun salat nanti karena kasieun sieun karena neraka dumeh aya nadompan sahajal manu tinggal salat 5 waktu turun dihaja maka bakal dialungkeun kana neraka jahanam. Salatnya karena sieun neraka. Da Allah eta mah pilihan nyiptakeun surga jeung neraka teh keur pilihan, lain keur ngahukuman. Kari pilih. Nu terakhir, salat itu diawali ku takbir
Ratul ihram diakhiri ku salam. Ilallah billahi lillahi. Ngajalankeun sagala kehidupan hanya perintah Allah, dipigawena karena Allah sarta kembali ka Gusti Allah. Cukup sekian yang saya bisa sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Semoga ikhwan, akhwat, segala perjuangan, pengorbanan telah dikorbankan, semuanya menjadi amal ibadah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan semoga kita semua diberi umur yang panjang barokah sampai ke 3 bulanan yang akan datang. Semoga kita dalam keadaan sehat wal afiat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.